Irushanwa nagiyemo, nko mubivuga, twahujijwe n'abantu bakomotse mu bindi bihugu vya Afurika, tuza guhiganwa ku kintu c'imibare, turahura twese. Ni ihiganwa ryagenze neza, twigiyemo vyinshi. Twavuga yuko ryagenze neza ku Burundi, ntiryagenze neza cane kubera ntitwarose ubushimwe, ariko ko ari ku nshuro yacu rya mbere turabyishimiye. Aho twageze turahashima. Ni irushanwa ritabaye iryoroshe nk'abatangura, ariko twaravyigiyemo vyinshi. Nibaza yuko ari expérience yatwigishije vyinshi. Ni mwiza kuba mwari muri Kigali, muhura n'ibihugu bitandukanye, abana barenga 200 bavuye mu bihugu bitandukanye muri iryo rushanwa. Nk'Abarundi, ishema wumva gufite ryo kuba uhari nk'Umurundi kazi ni rihe? Narumva ryohewe bwa mbere kubona nabaye umwe muri abo batanu baserukiye igihugu. Harya guserukira igihugu ni ikintu gikomeye. Kuba naratowemo nkabamo byaranryoheye cyane. Ni ikintu cya mbere cyanryoheye gushika mu Rwanda, tugatwara idarapo y'Uburundi, tukayiserukira. Twararyohewe rwose rwose cyane nk'Abarundi. Kuba uri n'Umurundi kazi, kuba uri umukobwa, ukaba ukunda imibare, kenshi na kenshi hari igihe bavuga ngo imibare ni iy'abahungu. Wowe imibare wayikunze ute? Byagenze bite kugira ngo wumve ko imibare ari ikintu kikorohera gukora? Wagikundishijwe nande? Icyo kintu mvuze nico, ni n'Umurundi kazi, n'akantu karyoshe kumva harabayemo abakobwa baserukira mu Burundi bakunda imibare. Ego, jewe imibare ariyo biharuro narayikunze kuva nkiri muto, canke mu yandi mashure yari cours inyorohera, indyohera kwanda. Narakunda ikintu kinyocupa esprit, kisaba kwiyumvira. Urumva, sinavuga ngo ni umuntu yayinkundishije, narayikunda. Nico cigwa naronkamo amanota menshi, nabitora, nagerageza gukora nkagitahura. Nasanze nagikunda uko, mbona kuja muri iryo higanwa. Ni irihe somo wavanyemo? Niki cyatumye ako gashimwe mutagatahana mu Burundi? Isomo nakuyemwo ni uko hariho ibihugu vy'Abarabu, za Algerie, Maroc canke ibindi, bafise niveau nini kandi babifisemo uburambe muri ivyo bintu vya PAMO, bafise niveau nini y'ibiharuro. Kuri twebwe Uburundi, isomo nakuyemo nuko twoja hamwe tugakomeza ico kintu, kwa warasanga nko mu bindi bihugu bafise nk'ishirahamwe ifata mu mugongo abana baja gukora iryo higanwa, bakunda imibare, bazo bakora ama compétitions y'imibare, ugasanga ari amashirahamwe abafasha, abigisha baforma. Ugasanga mu Burundi ntitwarose formation nyinshi uko twari tuziye tubikeneye. Ari n'irya mbere, ariko kubwo ubu ivyo bindi bihugu vyaba bifisemo uburambe, bigafita n'ama formations igirisha abana babo, byaratumye tubona ko mu Burundi hakenewe kuba club canke ikintu gifata umugongo abakunzi bakunda ibiharuro, ikabafasha, rikabategura kuja muri iryo higanwa. None ni mwiza, uri muri classe terminale, uri mu mwaka wa nyuma w'amashuri yisumbuye, uritegura kujya muri kaminuza umwaka utaha. Mbese nujya muri kaminuza watubwira icyo uziga? Uziga imibare? Gahunda zawe zimeze gute mu myaka y'amashuri iri imbere? Ego, nk'uko mubivuze, ndi mu ishure rihereza mu bijanye na université. Ndakunda imibare kandi nkakunda nk'ikintu citwa technologie. Mu vyo mbona ubu, nashaka kwiga science et technologie, nivyo mbona nkunda, ego. Sefora ni mwiza, ukomotse mu irushanwa Olympiade Panafricaine de Mathématiques ryaberaga i Kigali mu Rwanda, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya uhaye Ijwi ry'Amerika. Namwe ndabashimiye kubona mwantumiye mukanyemerera nkaza. Oh, urakoze cyane kandi nkwifurije amasomo meza nusubira ku ishuri. Ego.